Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tuaj teb pem roob ces yav tsaus ntuj na, ces kuv tau mus thaij peb lub zog rau nej tau saib os. Ntawm no ces yog peb lub zog na. Es yog hais tias nej leej twg pom kuv thiab no los nej ho pab mus txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube tias Suav Has Channel thiab. Yog tias kuv pom nej no los kuv ho pab mus txhawb nqa rau nej thiab pab mus nias tsib đăng ký pub rau nej txhua leej txhua tus. Yog tias nej pom kuv no los nej ho pab mus nias tsib thiab pab mus txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb yuav tsum sib pab na, yog tias leej twg pom no los ho pab txhawb nqa pub rau kuv thiab. Es yog tias kuv pom nej no los kuv ho pab txhawb nqa pub rau nej txhua leej txhua tus. Hov ntawm no ces nws yog peb lub zog na, peb lub zog ces nyob rau nram hauv no lawm. Peb lub zog kuj zoo nkauj thiab na. Hais tias saib li no xwb tab sis nws kuj zoo nkauj kawg li. Tim ntawd ces nws yog lub roob txiv nyuj os, tab tam sim no ces nws txaus txaus huab na, ces pos huab niab xwb. Lub zog es dawb vog tid ces nws yog tias lub zog nyob rau qab tim, lawv hais tias lub zog nyob rau qab tim Fais Loos no lawm. Yog tias nej twg pom kuv no los nej ho pab mus txhawb nqa thiab, nej ho pab caum caum kuv thiab. Yog tias kuv pom nej no los kuv ho pab caum rau nej txhua leej txhua tus na. Peb lub zog ces zoo li no xwb na. Hnub no ces nws tsaus huab tshaj plaws li na. Hnub no ces nws pos pos huab xws li tias mej pom ntawm no ces nws pos huab tiag tiag li na. Rov qab mus rau tim no ces nws ho pos huab tshaj plaws li ces ho tsis pom li na. Ntawm no ces nws twb yuav tsaus ntuj lawm os. Twb yuav tsaus ntuj lawm na. No ces yog peb lub zog na. Peb lub zog nyob rau nram no na. Tau thaij rau peb tau saib ua ke os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb lub zog ces zoo li no xwb. Peb lub zog mas nws nyob rau nram hauv no. Es ntawm no ces yog kuv tuaj rau pem roob os lawm. Tuaj rau pem roob no ces nws zoo nkauj thiab ua rau nws kho siab tshaj plaws li tiag cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces teeb no ne ntuj taag ob tis, hlo Moob ntuj taag nco mog tis, hlo Moob ob cab cuag nim tos, tag cov yob ntxoov ntxuv ntxov tos, Moob xob lug ntxwv ntseeg mog tis, hlo Moob ob cab xyoo no ntxhe nkaus, seev ob dleeg los mus, coob es ob dleeg los mus, ntau teg mog tis, Moob ob cab nkaus, seev no se tag nkaus, seev no tis xav yeej txom phoom, ywg no ces kom tau tug es nyim cov, Moob tau leeg es yog nyob Moob ntov kooj taag tos, ib rab ntov meej mog tis, Moob ntuj taag nco mog tis, Moob ob cab cuag nim tos, tag cov yob ntxoov ntxuv ntxov tos, Moob xob lug ntxwv xyoo mog tis, Moob ob cab pib ntau nkaus nrog zoo los, no dleg es kom nyob es kub rov qeeg qos zos, Moob es kub se tag xav yeej xom phoom, ywg no ces kom tau leeg ib rab nyob cov lug ntov kooj mog tis, Moob ntuj taag nco mog tis, hlo Moob ob cab ntxhe nkaus, seev ob sab tes ntuj taag tis, hlo Moob ntuj taag mog tis, hlo Moob ob cab ntxhe nkaus, seev no ob Moob pus, tseg quas nyeej dlhov plab zoo tim nus, txeeg qos se nkaus, seev yog tig lees, mog le saib txwv leej tug mis, ces ntshe mis ib yam muaj puas mos, tsav taag nyob taag tim lug, se no mog tis, Moob ntuj taag tis, hlo Moob ob cab ntxhe nkaus, tseem yuav mus os mus pum, txhais nyeej hlo plab zoo tim nus, txheej qos seb caum tug dlis, ncig no mos tis, mus nkaus seem yuav tig lees, mos lawm saib txwv neej tug mis, tseem ntshe yuav mus puag mos, zeeg tag ib rab cos, lug kig zig mos tis, mus ntuj tag nco tis, hlo mus ob tsev ntxhais nkaus, seem xab tes ntuj tag tis, mus tsi os mus tim pum, tseem nyeej los tsi yog ib leeg, tuaj yog ib leeg, ntxhais yuav os mus pum, tseem nyeej tag qos nrho es ntuj, tag nco lug mus li, tuaj mus tsev nkaus, seem yuav mus lug mus li tuaj li, roog nyob tag txuj kev dlig os cos, mus dlig nkaus, seem yuav rov qab zos, mus tsev yuav tig nkaus lub tsev, txawm es ib rab cos, lug puag li dlug mos tis, mus mi tsi pab nkaus, seem no mus os mus pum, tseem nyeej tseem muab xab yeej xauj phooj ywg es li mis, kab yuav ncu poob pes tsawg ne, los pes tsawg nub mos tis, mus ntuj tag tis, mus ob tsev ntxhais nkaus, seem yuav mus os mus pum, tseem nyeej es nim tus, tag nrho yuav mus kawg nkaus mus pum, tseem lub nim txaj, tseem le lub chaw ib rab cos, lug puag li ntuj mos tis, mus ntshe yuav ncu txwv neej tug mis, tseem ntshe yuav pab tag tau cos, nub ib rab moog ib tsug mos tis, mus koj yog ib leeg, tuaj es koj nrug koj leej nab leeg, tsi nyob mi rab tib tau rooj, ntug koj ces koj ib yam nyob nyob leej nab leeg, tsi lug tsib rab tus, mus ib dlaab taag tug nqaa, xyoo ntuj tag tis, mus es yog ib leeg, tuaj tsev nrug leej nab leeg, tsi nyob ib rab mus tshaj, kooj tag mos tis, mus ob teb koj yog leeg, tuaj es ntshe yuav nrug leej nab leeg, tsi no nyob tag lug tsib rab tus, mus es yuav los tag tug nyim las, ntoo mos tis, mus ob teb nkaus, seem ces yog ib leeg, ntxhais es yuav os mus pum, tseem nyeej tag qos nrho tes ntuj, tag nco teb koj nrug leej nab leeg, tsi no nyob ces yog ib leeg, tuaj es yuav tau tag tug nce, dlaj ib rab tug nce, qhov rab mus ntau mus mos tis, hlo mus ntuj tag mos tis, hlo mus ob teb xyoo no koj nyob es kuv mus os mus pum, txawm quas nyeej yuav no tag txwv leej tug mis, es lub kooj los nyim cos, mus lub moog yuav nrog qhov leej lug, lug es tsuas nkaus, seem no rab tib tau rooj, ntug no ces nkaus, seem yuav lwm tag tis, ntau seb tes ntuj, tag nco teb tsi yog leeg, tuaj es tsi nrug leej nab leeg, tsi no nyob tus, tag ib txhia nim pob tis, hlo mus.